Família matebian José Bernardo de Jesus Soares ezije Tribunál Distritál Dili atu aselera justisa prosesu julgamentu ba sira-nia oan nia mate. Mós kazu ne'e dehan hatama iha tribunál. Maibé primeiru interrogatóriu atu mai bolu hasil ne'e ami dehan katak hanesan ne'e, hanesan ne'e, seidauk to'o agora. Ne'e ami agora ami hein hela. Ita bá husu, ida ha'u atu husu bá husu mak sira dehan hanesan ne'e, kazu ne'e agora bá tama iha tribunál. Hein de'it, hein de'it atu bolu. To'o agora la bolu. Ami-nia bá, ha'u-nia advogadu buka hela, atu bá tama ona kópias atu hetan kópias ruma husi sira mós, to'o agora seidauk fó. Ida-ne'e to'o agora ami hein hela ne'e. Nafatin ezije. Inan ho aman nafatin ezije. To'o hetan rezultadu. Se karik sira dehan katak la hetan, labele, la hetan ona, sira lakohi atu hala'o ona kazu ne'e mai. Antes ne'e sira la bolu kedas, sira mai ke ko'alia kedas dala ida para hotu ona. To'o agora hanesan ne'e, ha'u tenke ezije nafatin. Buka ha'u-nia oan nia be rezultadu ba ha'u-nia oan nia problema ida-ne'e. Ami hakarak husu favór ita-boot ospitál husu dehan be rezultadu be autópsia ne'e sá, favór ida. Tanba halo sá, mak lori ba doa pa mate ne'e, di'ak, di'ak halo sá. Ita ka violénsia. Favór ida ba ospitál la ba. Mas se rezultadu ami hatene tiha ona. Tanba sira ba, ba doa lori mai, fó fali mate ba. Ita ka, ita-boot sei proteje ne'ebé. Ita-boot sei servisu ne'ebé. Tali ba ne'ebé. Agora se ba, ba ospitál ko'alia oin ka lae. Iha fatin seluk, Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Abel Amaral, husu Tribunál Distritál Dili atu labele pendente kazu José Bernardo ho kleur. Ligadu ho prosesu kazu ne'ebé maka la'o neineik iha prosesu ninia laran, liuliu la'ós iha Ministériu Públiku, maibé iha tribunál mós. Tanba ne'e maka durante ne'e, Fundasaun Mahein sempre husu ba Estadu atu tau prioridade investimentu boot ba iha autoridade judisiária, liuliu ba Ministériu Públiku no mós tribunál. Tanba kazu ne'ebé mak prosesa tarde, ne'e tanba saida, nia kauza ne'e tanba saida. Menus rekursus umanus ka ou saida. Se menus rekursus umanus, tenke halo investimentu. Tanba autoridade judisiária ne'e, servisu ne'e mais importante. Se tribunál, tanba sá mak kazu pendente ne'e barak. Menus rekursus umanus ka saida. Se menus rekursus umanus, tenke halo investimentu ba iha rekrutamentu. Tanba ita labele pendente kazu ida to'o bele fulan 4, fulan 5, fulan 6, to'o tinan. Ne'e hanesan ba públiku ne'e, sai kestiona katak ita-nia justisa ne'e loloos ne'e la'o ona to'o iha ne'ebé. Antes ne'e, Ministériu Públiku enkamiña ona kazu José Bernardo ba tribunál. Kazu José Bernardo de Jesus Soares nia mate iha sela detensaun Polísia Munisípiu Dili, iha loron 1 fulan Setembru tinan 2022, ne'ebé deskonfia mate tanba tara an. João Carlos Marito da Costa, GMN.